Сӑвар пӗрлешӗвӗн хисеплӗ элтеперӗ Ульдияр Цыпленков сӑмах илет. Тархасшӑн. Тавтапуҫ ял-йыш, ял хуҫисем, пире кӗтсе илнисем, Тихӑна пире шкул коллективӗ тутлаватпа хӑналарӗ, вӗсене те уйрӑм тав. Ӗнтӗ пирӗн ушкӑн ҫула тухнӑ, инҫе ҫула тухнӑ, кӗскен каласа парас пӗлтерӗм. Эпир вара Шупашкарта пуҫтарма пуҫланӑ улттӑрах, Чӗмпӗр урлӑ унта ҫитрӗмӗр. А пирӗн ҫул ӗнтӗ выртать аякри, ҫавӑтрах ҫывӑх Дагестана. Эпир кашни ҫулах, кӑҫал ӗнтӗ 22-мӗш хут, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗш вырсарни кунӗнче ҫак пек пуҫтарӑнса кам пырас тет, пурне те хӑвармапӑр, хамӑр автобус тупатпӑр, хамӑр палаткӑсем, хамӑр илетпӗр тата ытти япаласем вара автобусшӑн тӳлесе тухса каятпӑр. Ӗмӗрхи авалхи асаттесен хулисем тӑрӑх асаттесене асӑнма тата ҫав хуласем тӗлне чӑваш халӑхӗшӗн палӑртма юпасем лартма. Халиччен те ҫак 22 ҫул хушшинче эпир пулнӑ Пӳлерте, Сӑварта, Элшелте, Муром хулашӗнче, унсӑрӑн пуҫне пулнӑ Слакпуҫре, Силпире. Силпире эпир, Силпи ӗнтӗ пурте пӗлеҫҫӗ, вӑл ӗлӗкхи авалхи Авалхи те мар ӗнтӗ вӑл. Ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Константин Васильевич Иванов ҫырнӑ Нарспи поэмӑна вуламан чӑваш ҫук ӗнтӗ. Ҫав Силпи ялӗ вырӑнӗ халь ҫухалнӑ тесен те юрать. Нарспи шыв ӑсма аннӑ тата ытти ял хӗрсем шыв ӑсма аннӑ ҫӑлкуҫсем те ҫухалса пӗтнӗччӗ унта, шурлӑхланса кайнӑччӗ. Ҫав вырӑнсене эпир шыраса тупса пура лартрӑмӑр, икӗ пура лартрӑмӑр, хамӑр пура хатӗрлесе килсе. Силпи ялӗ тӗлне юпа лартрӑмӑр, силпи тесе ҫырса. Ҫавӑн пек ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ экскурси кӑна мар, курса кӑна мар, эпир сӑваплӑ, кирлӗ ӗҫсем те туса ҫӳретпӗр. Вот кунта вырӑсла калӑр тесе ыйтрӗҫ те каҫарӑр тархасшӑн. Кам чӑвашла пӗлмест, ҫавсене юнашар ларакансем куҫарса пырӑр тархасшӑн. Ӑҫта пулӗ вырӑсла? Каласа пырӑр. Ну, каҫарӑр тархасшӑн. Вот, эпир, вот, а кӑҫал ӗнтӗ эпир пӗрремӗш хут ҫитесшӗн Кавказа. Мӗншӗн тесен, эсир пӗлетӗр, пирӗн Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ куҫса килнӗ ҫак тӗле Кавказран. Иккӗмӗш ӗмӗртех калаҫҫӗ паллӑ тӗпчевҫӗсем, ҫав Кавказра пирӗн асаттесем сӑварсем тенӗ вӗсене вӑхӑтра. Хӑйсен хулисем пулнӑ. Дербент хулинчен пуҫласа унта Варачан, Чорӑ, Семендер, Беленджер, Саркел, тӗлӗнмелле вӑйлӑ Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗ пулнӑ. Ӑна ӗнтӗ вырӑсла Великая Болгария тенӗ. Ҫав хуласен тӗлӗсем пур. Вот эпир ҫавӑнта ҫитсе ҫав хуласен тӗлне ваттисене асӑнса така пусасшӑн. Тата ҫак сӑварсен тӗп хули Варачан пулнӑ теҫҫӗ. Ҫав Варачан тӗлне пысӑк юпа лартатпӑр. Юпа авторӗ Вячеслав Слава Эткер, вӑл кунтах пулмалла. Юпине питӗ вӑйлӑ тунӑ, пысӑк тунӑ паян автобуса икӗ хушши аран-аран кӗтрӗмӗр, автобусне сиденисем кӑларса ҫавӑн пек ҫавӑнпа та ну, ӗмӗр лармалӑх юпа турӑм кунта эпир. Вот ҫавӑнпа та ҫак чун-чӗрепе хутшӑнакансем, вӗсем пурте хӑйсем укҫа параҫҫӗ автобусшӑн тӳлеме, юпа касакана кӑштавлӑн тӳлеме, палаткӑсем илме. Вот кӑҫалне кашнишӗ 4500 тенкӗ пуҫтартӑмӑр. Ҫамрӑксем шкула тесен студентсем 2500 тенкӗ пуҫтартӑмӑр. Патшалӑх енчен эпир пулӑшу кӗтсе тӑмаппӑр. Мӗншӗн тесен эпир чӑваш патриочӗсем, эпир хамӑр чӑваш патшалӑхне пулӑшма хатӗр, пулӑшасшӑн та. А пулӑшу ыйтса тӑма ухмах та пултарать. А пулӑшма вара пурте маҫтӑрах мар темелле. Эп нумай калаҫма, маншӑн калӗҫ кунта юлташсем, концерт, вӑрӑм концерт. Эпӗ халь тав сӑмахӗ каласа чӑн малтанах Вячеслав Николаевич Курташова ун мӑшӑрне Валяна, Валя с ним те усӑнман, ҫав пекех хӗр пекех хитре, тӗлӗнсе тухса карӑн. Тахҫан та пӗлет. Эпӗ те унтанпа шапла пулса кӑвакарса кайрӑм пӗтӗмпех ҫав пекех тӑран. Сана кунтаран маттур вӑл, паллах, слава тӑрӑшнипе, слава маттур, арӑма лайӑх усран эсӗ. Каҫарӑр та кашни тӑвасшӑн паллах, Строгина сирӗн ӗнтӗ ял пуҫлӑхне, шкул, шкул ӗҫченӗсене вӗсем пире паян питӗ ҫӗр ҫынна питӗ чупса ҫӳресе, вӗҫсе ҫӳресе апат ҫитерчӗҫ, хӑналарӗҫ, тирпейлесе хучӗҫ. Пысӑк тав вӗсене. Тем пурне те Безруков Николая Рассвет. Вот, кунта куҫсем курми пулчӗҫ. Данилов Михаила, Никитин Михаила, да? Вот. А Сергей каҫа тӑрӑшшӑн. Тата Скворцов Александр Николаевича. Пурне те тав тӑвасшӑн, сире пусра та, вӑхӑтра шеллемесен пиво та килмешӗн. Но ял библиотекине пултӑр ӗнтӗ ҫакӑ. Ҫапла кунта эпӗ чӑваш чӗлхипе чӑвашла кӑларнӑ Библи илсе килтӗм. Тен, вулакансем пулӗҫ. Тата чи чаплӑ ӗнтӗ парне кӗнеке те ҫаплах-хӗр. Хай кӑна тухнӑ кӗнеке Ҫеҫпӗл Мишши преми лауреачӗсен кунта списокӗ. Тата кунта вӑл хаҫатсем пур, тата ыттисене валеҫсе патӑмӑр. Тата кам илет пирте ҫак парнене. Мӗнле ҫам пек каланӑ ӗлӗк Ылтӑнӗ те нумайӗ те пӗтет, сахалли те ҫитет, пӗрле пурӑннине мӗн ҫитет тенӗ. Ҫавна кӑна каласшӑн сирӗн малашне те пирӗн пек ӑнсӑртран пырса кӗрекен ҫынсем пулсан вӗсене хӑналамашкӑн пурин те ҫӑкӑр ҫинче ҫӑкӑр-тӑвар пултӑр яланах. Пӗтӗм тӗнчери культура фестивалӗсен дипломанчӗ, Шупашкарти Шуҫӑм фольклор ушкӑнӗ васкать. Ертӳҫи Диана Сусарина. Хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе Халӗ вара сцена ҫине Лидия Саринене чӗнес килет. Чӑваш ҫыравҫине тархасшӑн Лидия Сарине. Кун пек нумай халӑх эп ниҫта та курман. Чӑннипех маттур чӑваш ялӗ, чӑваш пурӑнать, эппин чӑваш пӗтмест. Унччен кӑна-ха чӑваш пӗтет, чӑваш пӗтет тесе калаҫҫӗ. Пӗтме пултараймасть чӑваш. Ҫакӑн пек тӑп-тулли халӑх пуҫтарӑнни тавах. Чи малтанах эпӗ Олег Михайлович Цыпленкова тав тӑватӑп. Ҫакӑнта ҫити эпир хамӑр ӗмӗрне те килсе кураяс ҫук. Тавах ӑна пире ҫакӑнта йӗркелесе пуҫтарса килнӗшӗн ҫакӑн чухлӗ халӑха. Чӑвашсем, чӑвашла калаҫсамӑр, ан вӑтанӑр тӑван сӑмахран. Чӑвашсем, чӑвашла юрласамӑр, ан именӗр чӑваш пулнӑран. Чӑвашсем, эп сирпе пурӑнатӑп, эп телейлӗ чӑваш пулнӑран. Чӑвашсем, эп сирпе савӑнатӑп, тӑрӑшатӑп вӑй ҫитнӗ таран. Эп чӑваш пулнипе мухтанатӑп, Ма тесессӗн вӑл ман чӗрере тап-таса та хитре Шупашкарӑм, сан пекки урӑх ҫук тӗнчере. Каларӑш, эпир ҫулсеренех чӑваш диаспори ҫакӑн пек ҫамрӑксене пире те хӑвармаҫҫӗ. Ҫулсерен тухатпӑр ҫула, ҫул ҫӳрев. Самар тӑрӑхӗнче хамӑрӑн несӗлсем патӗнче тӑтӑшах пулатпӑр. Унта кашни каймассерен эпӗ мӗн те пулин кашниех пирӗн ҫыракан ҫын ӗнтӗ ҫырмалла мӗнле те пулин хайлав е статья, е сӑвӑ мӗнле те пулин ҫавӑн пек эпир унсӑр таврӑнмастпӑр унтан. Ӳркенместӗп нихӑҫан та, ӳкерместӗп нихӑҫан та чӑвашсен ятне. Ҫитсе куртӑмӑр кӑҫал та несӗлсем патне. Ма тесессӗн пӑлхар ҫӗрӗ юлнӑ вӑл пӗтмен. Ҫӗрпин юрӑ, ҫӗрпин тӗрӗ. Кам кӑна илтмен, кам пӗлмест пӑлхар хули вӑл пулнӑ тамӑкра. Хӑш чухне илет ӳлет ҫил-тӑвӑл аслӑ Пӑлхарта. Пӗр самант шӑпах тӑратпӑр, макӑрать чӗре. Эпир пурте пуҫ таятпӑр Пӑлхарти ҫӗре. Ҫак хула вӑл юнпа тулнӑ чӑтнӑ-ҫке чӑваш. Калама ҫук вӑйлӑ пулнӑ, вӑл пулман йӑваш. Ӗнтӗ пурте тинкеретпӗр, ялкӑшать кӑвайт. Эсир мӗншӗн тин килетӗр? тенӗн туйӑнать. Ялкӑшсах кӑвайт кӗрлерӗ, ку вӗсен сасси. Мӗн тери чуна ҫӗклерӗ несӗлсен ташши. Кӑвайт умӗнче ташларӑм, тул ҫутӑличчен, несӗлсемпеле калаҫрӑм ӑшӑм каниччен. Тӑванах та атте килӗнче, чун килӗнче ман паян. Тӑванах та анне патӗнче, юррӑм юхрӗ ян та ян. Тӑванах та анне патӗнче, юррӑм юхрӗ ян та ян. Юррӑм анне пӗрле юрла, чун-чӗре килениччен. Юррӑм атте пӗрле юрла, ҫак килти телей ҫинчен. Юррӑм атте пӗрле юрла, ҫак килти телей ҫинчен. Ачасем ҫӳреҫҫӗ куҫ тулли, ял-йыша пиртен парне. Эх, аван атте-анне пурри, юнашар пӗрле чухне. Эх, аван атте-анне пурри, юнашар пӗрле чухне. Хакли ҫук никам та аттерен, чӑн тили атте пурри. Хакли ҫук никам та аннерен, янӑрать анне юрри. Хакли ҫук никам та аннерен, янӑрать анне юрри. Ӗмӗр пӗрле пурнар-и, туслӑх пире тыттӑр-и? Тавтапуҫ. Ҫакӑ залра аннесем пур пирӗн ҫапла-и? Камсем анне аллӑрсе ҫӗклер-ха ҫакӑ Миккӑнӑш? Ой, мӗн чухлӗн! Сирӗн ятӑрпа пулчӗ ҫакӑ юрӑ. Халӗ вара асаннесем, аннесем, сирӗн ятӑрпа пулчӗ ҫакӑ юрӑ. Халӗ вара сирӗн ятӑрпах аннесем, асаннесем, кукамайсем, ҫакӑнта ларакан пӗтӗм халӑх валли, пурин валли те Калинка ташӑ ушкӑнӗ Мордва халӑх ташшине парнелет сире. Тархасшӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр вӗсене. Сирӗн умӑрта Калинка ташӑ ушкӑнӗ пулчӗ. Халь вара Алина Антоновӑна алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. вырӑнта Патӑрьел хӗрӗ Алина Антонова пулчӗ. Тавах. Хӗр-ха тӑвансем. Иван Христофорова палламан ҫын пур-и ҫакӑнта? Ҫук. Кам паллать Иван Христофорова? Пурте паллаҫҫӗ ҫапла-и? Эппин ӑна хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Ҫап-ҫамрӑк тухса тӑчӗ тетӗр-и? Ҫапла. Иван Христофоров кӗҫӗнни Иван Иванчӑн ывӑлӗ Иван Иванович Христофоров. Ҫапла. Халӗ вара Иван Христофоров сирӗн умӑрта. Чӑваш ҫӗрӗ шывӗнче, Елчӗк ен уйтамӗнче, Ҫӗнӗ Пӑва ялӗ пур, ҫула майлӑ кӗрсе кур. Ҫӗнӗ Пӑва ҫыннисем, тӑванӑмсем, ентешсем, сӑмахӑрсем сар ҫул пек, кӑмӑлӑрсем кӗмӗл пек. Ҫӗнӗ Пӑва ҫыннисем, тӑванӑмсем, ентешсем, сӑмахӑрсем сар ҫул пек, кӑмӑлӑрсем кӗмӗл пек. Килсерен сенкер куча, уй-хирте тулли куча, хамӑртан йӑлтах килет, пурнӑҫри телей тӳрет. Ҫӗнӗ Пӑва каччисем, тӑванӑмсем, ентешсем, чунӑрсенче тем вылять, аллӑрсенче ӗҫ вылять. Ҫӗнӗ Пӑва каччисем, тӑванӑмсем, ентешсем, чунӑрсенче тем вылять, аллӑрсенче ӗҫ вылять. Ӗҫ вылять. Вӗренсенче чӗнесем, хӗр-кӑвар эрешӗсем, ҫурте кунне ӳрелет, кӑмӑл туйӑм ҫӗкленет, ҫӗнӗ Пӑва пикисем, тӑванӑсем, ентешсем, шурӑ акӑшӑмӑрсем, сарӑ кайӑкӑмӑрсем, ҫӗнӗ Пӑва пикисем, тӑванӑмсем, ентешсем, шурӑ акӑшӑмӑрсем, сарӑ кайӑкӑмӑрсем. Ҫӳҫелеле тӳпере, петӗм халӑх нимере, Куртансем лармаҫҫӗ халь, тӑвӑшаҫҫӗ ик шӑхаль. Ытарайми ҫыннӑмсем, тӑванӑмсем, ентешсем, Пӗр-килйыш пек пурӑнар, туслӑхпа пуян пулар. Ытарайми ҫыннӑмсем, тӑванӑмсем, ентешсем, Пӗр-килйыш пек пурӑнар, туслӑхпа пуян пулар. Ытарайми ҫыннӑмсем, тӑванӑмсем, ентешсем, Пӗр-килйыш пек пурӑнар, туслӑхпа пуян пулар. Пӗр-килйыш пек пурӑнар, туслӑхпа пуян пулар. Иван Христофоров пулчӗ сирӗн умӑртан. Юрлама та, ташлама та чи пултаруллисем кӑна пултараҫҫӗ. Эппин, юрлар юррине, ташлар ташшине. Сирӗн умӑрта Калина ташӑ ушкӑнӗ еврей халӑх ташшипе алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр вӗсене. Over the valley voices are singing bells are everyone dance. Come to the valley, run through the clover harvest is over. Dance, everyone dance. Dance where the corn was high under a golden sky. Dance where the wine was born. Dance, everyone dance. Whirl and turn about, lift up your arms and shout. Join hands, skip along, dance, everyone dance. Turn left, turn right, hold tight, lift your feet, the heart will follow. Lift your voice, fill the hollow, spread your wings like the swallow, spread your wings like the swallow, fly away, greet the day. Dance, dance, everybody dance. Сап-сар сӗтел, сап-сар пуканӑм хатӗр. Вырнаҫтарса лартар кӗрекене. Тӑванӑмсем, чӗнетпӗр, иртӗр, айтӑр савнар пӗрле пуҫтарнӑ чухне. Сирӗн умма Шупашкарти Шуҫӑм фольклор ушкӑнӗ васкать. Шуҫӑм фольклор ушкӑнӗ ҫамрӑк ушкӑнсенчен пӗри. Эпир сакӑр ҫул каялла Шупашкарта йӗркеленсе кайрӑмӑр. Ҫак кӗске вӑхӑтра Раҫҫейри чӑвашсем пурӑнакан тӗрлӗ вырӑнсенче пулса куртӑмӑр. Халӗ сирӗн умӑрта пушкӑрт чӑвашӗсен юррисем. Тен, концерт хыҫҫӑн сирӗнпе тӗл пулса сирӗн тӑрӑхри юрӑсене те ҫырса илӗпӗр. Халӗ вара Пушкӑрт Республикинче пурӑнакан чӑвашсен юрри-ташши. Ҫамрӑк ушкӑн пулин те эпир вырӑнта лармастпӑр. Тӗрлӗ ҫӗре кайса куратпӑр. Вӑт сакӑр ҫул хушшинче эпир тӗрлӗ ҫӗршывсене кайса куртӑмӑр. Раҫҫее каламасан Польшӑра та, Германире те, Голландипе Швецире те, Финляндире те тата Турцире тата ытти ҫӗршывсенче пулса куртӑмӑр. Ку мӗне пӗлтерет? Ют ҫӗршывсенче чӑваша халӗ пӗлеҫҫӗ, чӑваш ҫинчен вӗсем астуса юлаҫҫӗ. Вӗсене ҫак илемлӗ, капӑр тумсем илӗртеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн унти халӑх кунашкал тум тӑхӑнмасть. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ларакансене хамӑр тымарсене манса каймалла маррине аса илтересшӗн. Эпир, чӑвашсем, хӑватлӑ, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр.